Ҫӑмӑл мар лару-тӑрура тухтӑрсемпе ват ҫынсене пулӑшакан волонтерсене хӑйсене те пулӑшу кирлӗ. Ку тӗллевпе халӗ республикӑн Патшалӑх Канашӗн ҫӗнӗ пуҫарӑвӗ пурнӑҫа кӗрет. Ыркӑмӑллӑх ӗҫӗнче тӑрӑшакансене мӗнле майпа пулӑшнине Алексей Енейкин каласа кӑтартать. Да, здрасте, городская клиническая больница номер 1. Я вас слушаю. Шупашкарти пӗрремӗш клиника больницине волонтер-медиксем кашни кунах ӗҫе килнӗ пек ҫӳреҫҫӗ. Колл-центрта халӗ вӗсемсӗр май ҫук тейӗн. Сиплев ҫуртне тӗрлӗ ыйтупа шӑнкӑравлакансемпе студентсем кунӗпех калаҫма хатӗр. Малтанхи вӑхӑтра кунне 20 ытла шӑнкӑрав йышӑнаттӑмӑрччӗ. Халь пӑртак сахалланчӗ, пӑртак ӗҫ ҫӑмӑлланчӗ. Эпир килне врача яратпӑр или хамӑр кунта ҫырӑнтаратпӑр врача. Волонтерсен тепӗр ушкӑнӗ тухтӑрсене ӗҫпе пулӑшать. Врачсем коронавируспа чирлекенсене сипленӗ вӑхӑтра студентсем терапевтсен ӗҫне ҫӑмӑллатса ват ҫынсем патне килӗрен ҫӳреҫҫӗ. Халь акӑ ман умра волонтер. Эпӗ ӑна ӑнлантарса патӑм. Ҫак рецепчӗпе аптекӑна каймалла. Эмелне илнӗ хыҫҫӑн ватӑ ҫынна киле илсе кайса памалла. Тата вӑл ӑнлантарать эмелне мӗнле ӗҫмеллине. Киле илсе кайса панӑ хыҫҫӑн ман патне, конечно, шӑнкӑравлать. Илсе кайса патӑм, пурте йӗркеллӗ тесе. Тӳрӗ кӑмӑлпа чирлӗ ҫынна пулӑшма хатӗр студентсен тивӗҫӗ сиплев ҫуртӗнче палӑрмаллах сисӗнет. Ҫак волонтер, сӑмахран, алӑк умӗнче больницӑна килекен кашни ҫыннӑн ӳт температурине виҫсе тӑрать. Студентсем тухтӑрсен ӗҫне мӗнле ҫӑмӑллӑх кӳнипе Патшалӑх Канашӗн председателӗ, Эпир пӗрле штаб ертӳҫи Леонид Черкесов паллашрӗ. Больницӑра ӗҫлеме вӑхӑт тупакан ҫамрӑксене пулӑшас тӗллевпе ятарлӑ йышӑнусем тунине каларӗ. Ҫаксене пурне те пирӗн пулӑшмалла. Мӗнле каламалла? Халь вот пандемия те пӗринте ҫак вӑхӑтра ӗҫленӗ пирӗн медицина учрежденийӗсенче ӗҫлекенсене вӗсене шута илмелле ҫула практика тухнӑ пек. Вӗсене ординатура илнӗ чухне балсам хушса памалла. Ҫавӑн пекех кунне тӑватӑ сехетрен ытларах ӗҫлекен волонтерсене халӗ больницӑрах тӳлевсӗр вӗри апатпа тивӗҫтереҫҫӗ. Ку тӗллевпе кашнинех ятарлӑ талонсем параҫҫӗ. Студентсемшӗн ҫакӑ пысӑк ҫӑмӑллӑх. Ҫавӑн пекех вӗсем коронавируспа чирлес пулсан хӑйсем ӗҫлекен больницӑсенчех пӗр тӑхтавсӑр сипленме, ытти ҫӑмӑллӑхсене тивӗҫме пултараҫҫӗ. Ку кӑна та мар. Усал чир сарӑлнӑ вӑхӑтра ват ҫынсемпе тухтӑрсене пулӑшакан волонтерсем халӗ Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкар хулисенче тӳлевсӗрех троллейбуспа ҫӳреме пултараҫҫӗ. Волонтерсене хӑйсене те пулӑшу кирлӗ. Волонтерсем ӗнтӗ пирӗн ватӑ ҫынсене, кам ӗнтӗ кама кирлӗ пулӑшу, вӗсене вӗсем пулӑшнӑ чухне эпир калатпӑр маршрутный лист ҫырса паратпӑр теҫҫӗ. Ҫав маршрутный листпа волонтерсен удостоверенипе вӗсем хулари транспортпа, троллейбуспа тӳлевсӗр ҫӳреме пултараҫҫӗ. Ватӑ ҫынсене эмел кайса панӑ чухне, ватӑ ҫынсене апат-ҫимӗҫ кайса панӑ чухне, хӑйсем ӗҫе волонтерский центрсене, колл-центра ҫӳренӗ чухне тоже укҫасӑр ҫӳреме пултараҫҫӗ. Волонтерсен центрӗсенче халӗ ку енпе тӗллевлӗ ӗҫлеҫҫӗ. Транспортпа ҫул-йӗр министерстви ырӑпа ҫӳрекенсене пулӑшу аллине парать. Шупашкарта тата Ҫӗнӗ Шупашкарта волонтерсем тӳлевсӗр троллейбуссенче ҫӳреме пултараҫҫӗ. Улатӑр, Ҫӗмӗрле хулисенче волонтерсем центрӗсем пур. Унти волонтерсем автобуссенче хула хушшинче ҫавӑн пекех тӳлевсӗр ҫӳреме пултараҫҫӗ. Волонтерсен хӑйсемпе пӗрле тӳлевсӗр каяс тесессӗн ҫак пек пропуск пулмалла тата путевой лист тата волонтер удостоверение. Коронавирус аталанать, пока пулӑшу кирлӗ волонтерсем ӗҫленӗ вӑхӑтра ку акци пырать-ха. Яваплӑ ведомство халӗ хуласем хушшинче ҫӳрекен обществӑлла транспортра та волонтерсене тӳлевсӗр ҫӳремелли майсем тӑвассипе ӗҫлет. Пассажир турттаракансем патне ятарлӑ ҫырусем темиҫе кун каяллах ҫитернӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Дмитрий Макаров.